Nutaarsiassat. Tamanut Kujataani atorluarneqaraluarpoq. Saqqummiussat immaqa soorlu tamakkuninnga uagut Kujataamiusugut kalerriunneqartaratta soorlu taamatut. Atuagassiaq kalaallisut ikinnermik taava suusinnaasut saqqummertartut atuarluarneqakuluartarami tamanna atuarluarneqartukuluusarpara. Uanga tassa qupperartarpara pissanganartortai atuarluartarpakka. Saqqummeraangat qupperartarpara marserlugu suna imaqarnersoq. Tamanna uani Tamanut Kujataani ingerlaannassappat aviisip pileриsaarutitigut isertittagai pisariaqartinneqaraluartut Kujataani suliffeqarfiit namminersortut pisortallu suliffeqarfiutaat soqutiginnissimannginnerat matusinermut pissutaasoq Sermitsiap aaqqissuisua Poul Krarup aviisi ullumi saqqummermat ilaatigut allappoq. Taava aamma Atuartartuniilli maqaasineqartussanngorpoq. Soorlu massakkut AG Sermitsiaq 35 kroneqarami. Ingammik tamakkua utoqqasaat immaqa akissaqartinnginnamikkit. Taava tamakkua iluaqutigisukuluugaluarpaat taanna. Kuannersuarmi savaatillit inuussutissarsiornerit, politikki imaluunniit illoqarfimmi susoqarnersoq assigiinngitsut soqutigisarpakka. Kisianni immaqa tamangajammik uanga ikkalluartaramisigut atuartarpakka ukuninnga. Saqqummertarunnaarnissaali uggorineqarpoq. Uanga nassuerutigissavarput natuinnartaa atuartarakkit. Ja. Kisianni taakku kalaallit soorlu tassa qujanavissumik nalunngilara inuiaqatigiit amerlalaartukuluupput aamma kalaallisuinnaq atuartarami. Taava uggornalaasooq. Uggornaqaaq aamma kisianni tupinnanngilaq aningaasarsiornertut aamma isikkoqartillugu sipaarniarfiit kalluagaat amerlasuukuluugamik. Kujataanilu aviisi taama ittoq pisariaqartinneqaraluarpoq. Pisariaqartinneqaqaaq uagut attaveqaatigut annertunnginnami taava taakkuugamik susoqarsimanerani Kommune Kujallermi oqaluttuussisut. Allatigut periarfissaqarpiannginnatta iluatinnartukuluugaluarpoq.